Республикӑра кӑна мар, Раҫҫейри ытти регионта та ача сачӗсенче вырӑнсем ҫав-ҫавах ҫителӗксӗр. 2016 ҫула ҫак ҫитменлӗхе пӗтермелле палӑртрӗ Раҫҫей Правительствин пуҫлӑхӗ Дмитрий Медведев регионсемпе ирттернӗ видеоконференцире. Ларӑва Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев та хутшӑнчӗ. 2013 ҫул тӗлне шкул умӗнхи пӗлӳ илекенсем валли ятарлӑ вӗрентӳ стандарчӗ тухмалла. Ҫавна май чылай ҫитменлӗхе татса парасса шанаҫҫӗ. Паянхи куна ҫӗршывӗпе 5 миллион ача шкул умӗн пӗлӳ илет. 400 пин пепке ача садӗнче вырӑн пушанасса кӗтет. Сакӑр регионта черете пачах та пӗтерме пултарнӑ. Кивӗ ҫуртсене ҫӗнетме е ҫӗннине купалама кӑҫал федераци бюджетӗнчен 8 миллиард тенкӗ уйӑрнӑ. Ку паллах ҫителӗксӗррине палӑртрӗ Дмитрий Медведев. Ыйтӑва татса пама 300 миллиард тенкӗ кирлӗ. Ҫитес вӑхӑтра пӗлтерӗшлӗрех утӑмсем пулӗҫ. Чӑваш Енре ҫулталӑк вӗҫӗччен тепӗр 5 ача сачӗ хута каймалла. Шкул ҫурчӗсенче 30 ытла яхӑн ушкӑн йӗркеленмелле. Шупашкар хулин лаптӑкӗ 155 гектар пысӑкланнӑ. Йышӑнӑва Министрсен кабинечӗ ҫирӗплетнӗ. Хула территорине вӑрман хуҫалӑхӗн ҫӗрӗсем кӗнӗ. 80 гектар ҫинче ҫурт-йӗр тума палӑртнӑ. 4 гектарӗ Сосновка ялне кӗрет. Кунта спорта тата туризма аталантарӗҫ. Ҫурҫӗр поселокӗ ҫумне тепӗр 20 гектар хушӑнӗ. Ку ҫурт-йӗр тума. Тепӗр 50 гектарӗ те спортпа туризма аталантарма. Ҫут ҫанталӑк министерствинче пӗлтернӗ тӑрӑх ҫапла майпа халӗ Атӑл леш айккинчи поселоксенче пурӑнакансем хӑйсен ҫӗрӗсене хутсемпе ҫирӗплетме пултараҫҫӗ. Эппин территорие кану вырӑнӗ пек аталантарма май пур. Часах Шупашкар территорийӗ тепӗр 500 гектара яхӑн ӳсме пултарать. Сӑнав лесничествин ҫӗрне ҫурт-йӗр тумалли лаптӑк пек ҫирӗплетесшӗн.